Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Vicky. Asaan nan nga inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sinayang ko ti gundaway. Gapo ta pinaluspusak ti kinanamay nga agpaay kumakanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Vicky. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Rumwar ka manan kat sumipngetan, VK. Agkikita kami kadagiti gagayim ko, nanang. Ingkay manan uminom. San asyak taggastos? No dikat ni Ricky. Taybak ng abarkada mi. Ay na, di ka pala agnakam iti kasta nga aramid mo. Kasanaw no masikugan kan tumanan. Saanan, nanang? Ang ala, da kayo pala ang timakamukin ni baby tarumarakon. Di ka pala agsapol iti panggadam. Tagurnong ka para iti masakbayan ti anak mo. Anya nga'y kumatrabaho ti mastrakak. Kutjakmat nakalpas iti panagadal ko. Kat basol mo tadi ka mo nag-eskwela. Kansa na bale, tadamot sustento ni baby manipod kini Daniel. Si dadaan ni Daniel amang ikalay sa ka. Nang runa tadan anak yaw. Apay ngamin adi mo kayat. Bak nang ti kayat ko apakiasawaan, nanang. Itikas na, nanam ay to ti biyag ko. Oo, tinakarakupan kinairo ti Ricky. Maragsa ka na kanin, tas sinumbatan na kon. Ngamnas kan nga i-break mo, ti ko na boyfriend mo, agardinero. Talagang i-break kon. Ngamin, si kaitan ti boyfriend ko. Iso ayam amo na kadagiti datakpin mo, taikalay sana kon. Areglado! Yamam mo kanto, tagkalay satan. Day ta a babae ti ikalay sam apadam nga agbarbar kadalaang ti amona. Mama, ay ayatag ni Vicky. Ay ayatag ni Ricky, madam. Ha! Nagturad ka pa'y lang asumong batsi ka a babae. Nagpuskolkit din ti rupam. Basta, mama, ikalaysak ni Vicky. Saan a mabalin? Ituloy mo pa'y ti agadal, Ricky. Saan a mabalin nga agbarbar kadala ti amom? Ituloy ko ti agadal. Basta agkalaysa kamin kini Vicky, mama. Saan a mabalin? Awan ti mapasamak akalaysa. Katsi ka, babae. Saan ka kayat para iti anak ko? O sino ka kumaamay kamang iti pamilyami? Ha? Saan ka akayat para iti anak ko? Agraraman! Kasano day ta, Ricky? Saan nakakayat ni mamam aparakan ka? Anya nga ron ti serbi ti ayan-ayat ka no kasta? Ituloy talata, Sige agden na talatan. Saan mat siguro nga ipalubos ni mamam nga agbisin ka? Iso nga ikan nakalata iti ado akwartam. Wala. No kasta, agdan natan? Basta ado lakit diti kwartam iti kasta, saan ta nga agbisin? Gimatang ako ni tigatas kan diaper ni baby. Kompleton. Nasaya at mat no kasta. Kan adainted ko kan ninanang mga kwarta. Amangan ngamin, no maibos tigatas ni baby. Nasaya at amon ti pagrabangam. Vicky, damag ko amakin inom ka pa'y lang iti lalaki. Mabalin ka di, nga isardan mo tikas tang aramid mo. Tani baby lang ti asikaswam. Hoy, no di nak ginundawayan idi, awan ko maanak ta ita. Awan ko matipagparparikutak ita. Sika tinangawis kanyak idi nga aginom. Kat sika pa'y tinangipamuspusan, tapno adda mapasamak ka data. Naglastog ka matan nga agsaw iti kasta. Ngam, aklo na ka nagayatak tinapasamak. Gaput ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang ikalaysagan ka. Ha? Di ka pagan ano? Ala, saan ka apilitan no talaga di nakayat? Tinapatag, saan mo nga ipaidam kanyak ti anak ta? Di uray alaam pa'y iti puder mo no kayat mo. Anya? Wan, kasaritak ni nanang, tasikan ti makaamukin ni baby. Danga! Awan na talaga't nasayata pa nagpampanunot mo. Linuto ka din ti arak ti utak mo, Bigay.
Agraman anak mo, may turad mo amayadayukan ka. Saan mo't amaya dayo? Tani Daniel timang padakkel. Saan namot nga ipaidam kanyak no bilang? Ay na, Vicky. Jak amo no apay akas ta ti panunot mo. Itadyon ti ubing kini Daniel. Taison ti makaammo amang padakkel. Saan ang mabalen? Ada akpay mat amang aywan. Isu asaan ko nga itulong. Ricky, nagbayag... Aglisi ka, taon mo nagak. Nagpuskol at talaga ti panagrup-rupam si ka babae. Tapod no gayam tinamwak nga agnanaod kayo iti daytoy nga apartment. Apay, adda ka di maikontribute mo a pagbayad iti daytoy nga apartment. Pumanaw ka ditoy. Tano saan, paayabak dagiti katulong ko. Kat isudan ti mangiruwar iti amin akawus mo. Madam, Ha! May saka pa'y apakpakanak. Sika nga awan serbina a babae. madam, nagsakit kayo matan ngagsarsarita. Awan maipanakkel mo kada kami a pamilya. Sika? Amay salang a disgrasyada a babae? Asaan ang nakalpas iti panagadal na? Gapo iti panagbarbarkada na? Ha! Ala, itamat lang. Pumanaw kan ditoy. Tano saan? Sikat ipagbayadak iti daytoy nga apartment. Imay dito'y tiina ti simuro ta malalaki. Imay nagpinagsasawan dito'y. Ha? Naglastog mat dayjay abaketan? Gapu tabak nang dan, kat pagsasawan nakmatan iti makapasair? Husto amin nga imbaga nakin ka. Ha? Saan laang ati anak na ti lalaki? Aduda abak nang dita. Ay na, Vicky. Aglimpyo ka kumamatan. Ipamaisamon ti atensyon mo iti anak mo. Likli ka mo ni Ricky. Tasaan asikati kaya ti ina na mamanugang. Saan ko aliklikan ni Ricky? Ado ti kwarta na dayjay. Naragsak ti biyag ko. Ken nanamayak no ni Ricky ti kadwa. Anya ti kunam Ricky? Agbiyahe kami na mapa ni Jay Visayas, Vicky. Pimusay ti ama ni mama. Iso ama pang kami, Jay. Kasta ka di? Kayat ka di asawan da ita nga agnaud kan ijay? Depende. Kuna ni mama, ano magusto kay Jay? Ijay kami kanon. Di nakmarudliwayan nga i-video call Kan pauitan nak iti kwarta. Wen, sige. Mangnamnama ka. Kasta pa nga ron. Bye. Bye, Ricky. Ni Ricky at talaga ti kayat ko. Ngamin, kanayon nak nga ikan iti kwarta. Ururayak lang ti flight ko, amapan ijay Japan. O, di mapan kalat na. Kanayo nak to nga gipawit para iti anak ta. Rumbang laang Sapay ko ma, tadi mo baybay anti anak ta. Kasano amabaybayan kat ay aywanan ni nanang. Sige, kat agsingsingpat ka para iti anak ta. Naimbag man ka nagsublikan manipod abroad, Helen. Juan, nakaurnong akmatan iti pagnegosyo. Kat, kumusta kayon ka ni Ricky? Nabayagan ang nag-break kami. Tain sukat nak itipada da abak nang. Ni Daniel, nakasaritak iti video call iti adak pa iti abroad. Farm gayam ti pagtrab-trabahuan na. Kan, adagaya man asawa na ija Japan. Ngam, padamot la a Pilipino. Anya ko ma. Ay, sinayang mo ni Daniel. Nasingpat kan nagagat a tao. Adagaya man ni Daniel manipod Japan. Kadwa na dya asawa na. Nanang, Nakitam ka din, tay impaaramid na abalay da. Ay nanagdakkel. kat, anya ko ma.
No kumakinayat mo idi anag kalaysa kayaw, dinasaya at kumatibiyag mo ita. Sa bagay, saan ka amay kariken ni Daniel? Gaputa nagalas ti ugalem. Anya, Sayang! No kumasikat ti asawa ni Daniel, nanam ay kumatibiyag mo. Sika kumati agtaeng ita iti dayjay nagdakkel abalay. Anya ngay nga raud, awan met amaw. Kat jay la agsapsapol iti baknang alalaki ti amaw. hay, husto nanang, sumardeng kayon. Nakagatang pa yan ni Daniel iti naglawa a patalon na. Nanang, Naragsak kumatibiyag mo ita, no saan ka nagbalin adang nga. Inyag ko lang dagiti gamit ni Girlie, Vicky. Kan inikakmat ni nanang mo iti kwarta. Para iti daddo maamasapsapol ti ubing. Nang runa, kat umadanin ti pa nag-eskwela na. nagdakkel ti nagbaliwan ti pamagina. Oh. Kit-kita anak matlatan, Vicky. Kumusta kayo iti asawam? Nasaya at babae ti asawa. Man nakaawat, kan nadungo. Iso naragsakak. Kat sa anak ang nagbabawi, anang asawa kan kuana. Nasaya at nga rod no kasta. Ayaw gayam. House blessing mi intun Sabado. Umay kayon to kuma. Umay kami? Okay ka di iti asawam nga umayak. Awan parikot kan kuana. Kaya't nakapaykid ding agbalin a pagayam. Nga mabain laang. Anya? Iso nga umay kayon to. Tayam amok ti asawa kan ka. Nanang, nagdakkel at talaga day ti balay dadan niya. Nagpintas a balay. Ay nawon nga raw, bimaknang ni Daniel. Nanang, Anyang, ay ikukuhaan nyo dito iruar. Umunag kayo Adada Daniel, kanti manugang ka di taunag. As-asi kasun dadag iti daddo maasa nga ilid Kukwa. Ala, umay kayo. Kuyugan kayo, taumunag kayo. Jackie, honey. Iso ni Vicky. Di ina ni Girlie. Hello, Vicky. hello. Sige agsarsarita kayo. Tainak kasarita ni Girlie. Kadwa na ni Lola na. Sige, panawan kayo pa dito eh. Napintas ti anak yu ka ni Daniel. Wan, gaputay malakan niya. Da kami, awan pa'y anak mi. Saan mi pa'y siguro apanawan tap numadan kami iti anak. Agagat kami amanggad. Tapno ad-ada makaurnong kami para itinasayat amasakbayan to. Dagiti agbalin nga anak mi. Kasanon no di kay maipaayan iti anak. Mangnamnama kamaadan kaming tumatlang iti anak. Kasanon no saan? No saan? Awan mabalin mi. Ngam, saan aday ta ti mamagsina kada kami? Kat agbalin kami lataan na ragsak iti biyag mi. Anya ti kunan. Agayat kaitan kan ni Daniel? Wan Helen, dayta ti marikrik nak ita. Itapay, taadan asawa na. Adda anak mi. Iso ang mabalin nga agawak ni Daniel iti asawa na. Danga! Di ka agar aramid iti parikot. Imbes nga agtultuloy ti sustento ti anak mo, maisardang lakat nga rod, gapo iti kinadangam. Helen, Addan asawa ni Daniel. Tinasken, agtultuloy ti sustento ti anak mo. kasano akon? Tirik na kini Daniel. Ay, di mo man ipakat ti kinaawan panunot mo? Nalabos tamat nga agsasao. Pudnumat. Agtrabaho kakit di na imbag para itinasaya at apanagbiag mo. Naamuak kan ni Helen tinasaom kan kuana. Nga agayat kaitan kanyak. Kat panggapnak nga agawon iti asawak. Ha? Kwa? Vicky, kiddawag. Aday ta apanagayat mo kanyak. Kat ibukbuk mon kan ni Girlie. Daniel, Vicky, naragsak kami nga agasawa. Kat jak kayat amadadaal day ta akin naragsak mi.
Ibilang ta kumatitunggal maysa kas nasinged nga agpagayam. Agpatinggala dita. Iti kasta. Agtalinaed, anatalina ay tilinangan tayo. Ipagpagapu tayo kan ni Girlie. Daniel, Napatag kanyak ni Girlie. Gaputa anak ko. Isu akayat ko. Anasaya at ipanaglalangan tayo. Nagsubli da Daniel nga agasawa ija abroad, Mr. Lonely. Nga magtultuloy lata ti sustento na iti anak mi. Nukuma, tanakikallaysak idikan kwa na, nalabit anaragsak kumaitan ti biyag ko. Masairak, gaputa na patiglaunay kan kwa na ti asawa na. Tuy pagayam mo, Vicky. Agyaman pagayam Vicky iti daytoy apakasaritaam. Saan ada kayo tinaikari iti tunggal may sakin ni Daniel? Ala, agtungpal ka iti balakad na ken ka. Nga agsingsingpet ka para iti anak yo. Pagyamanam launay, tagtultuloy iti sustento ti anak mo manipod iti amana. Ket ising-hasing ko, nga ipamay sampay lang ti atensyon mo iti anak mo. Nang runa, taubing pay. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinaga na Vicky. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.